En el Parque Bosques, su reglamento de uso se infringe sin multa alguna por parte de la autoridad, denunció la presidenta de la Junta de Vecinos de Bosques del Valle. María Elena Saad dijo que el principal problema del parque era la falta de vigilancia por las autoridades, quienes en caso de detectar una falta solo reconvienen de palabra al infractor y no lo sancionan. ¿De qué habla? De niños y adultos en bicicleta cuando esto está prohibido, música a alto volumen o el principal problema, perros sin correa que ya han atacado a otros animalitos y hasta algunas personas. La persona que ha atacado a los perros, o se ha ido sobre los perros de una persona conocida, no hace caso, no le pone correa al perro, como lo dice el reglamento, y además se atreven a contestar que entonces ahora a los niños también hay que ponerles correa, lo cual se me hace escandaloso. El multifamiliar que se construye en la calle Louvre, en Valle de San Ángel, sector francés, está en regla, afirmó Gabriel Todd, secretario de Desarrollo Urbano de San Pedro. La obra, cuya construcción fue autorizada en esta administración, ha causado polémica a los vecinos del sector, quienes la responsabilizan por los constantes apagones en la zona. El municipio de San Pedro entró al grupo del M20, esto es, los 20 municipios con la mejor calidad de vida en el país, para compartir mejores prácticas y trabajar en una visión común para seguir mejorando la calidad de vida. Esta es una iniciativa que viene de las Naciones Unidas. Esto es todo por hoy. Más información en la edición impresa de Sierra Madre. Buen día y pásala bien.